Adrià, tu turno. Y ya estarías pensando, Tania se ha olvidado de mí. Y de eso nada, no me olvido de ninguno de vosotros. Lo que pasa es que últimamente me pedís que os grabe muchos pedidos y claro, se me hace cola. Algo que me parece muy curioso es que a veces parece que os pongáis de acuerdo para hacer los pedidos. Todos gelato, o todos vida de gato, o todos zen. ¿Estáis conectados y no me habéis dicho nada? Tenemos gelato agotadito. Adrià fue de los últimos en pedirlo. Es tan bonito. Sé que muchos de vosotros lo estáis esperando, ya me habéis escrito, incluso llamado. Pero como mucho en una semanita lo tendremos de nuevo en casa. Esta maravilla dulce y fresquita. De momento los que ya lo tenéis en casa disfrutándolo, ¿os ha gustado? Venga, animaros, contándonos aquí en el saloncito de Ren vuestras impresiones. Adrià, espero que estés feliz.